Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course I'm ta kha update about Hosi Ngove Mr Post na producer ya yena of course ku nga DJ Gift. Ya so ka siku namuntlha of course ra 22 ta March ni fike ni scrolla ka akhawunti ya Hosi Ngove Mr Post, as you can see loko ni fika ni scrolla ni fika ni kuma ku ku fike ku endliwa a live video hi Navusiku hi ti 21 ta March. So live video leyi kahle kahle ko va continuation ka video leyi Hosi Ngove a nga yi endla, nga fika kombisa ku va ya ku pfaleni na DJ Gift. Mi nga ma ha swi hleketa. So before hi ta ka this live video, so van'wana va kha va ni vutisa ku DJ Gift i mani. So DJ Gift kahle kahle a ri ka category ya ti-remix, i ze ku ba na track yo fana na Mhaneso Briwom. A karhata swinene ka this category me, so na hleketa na huma, I think track leyi ba huma 2017. Yeah, I think huma 2017. So munhu loyi a va a kha a mitlangwini swi nge endleki a nga n'wi tivi ne. Okay, hi nga tlhela hi tisa na the other track, and also this track I'm sure vo tala mi ta mi kha mi yi tiva. Yeah, so that's him. So yona a ri ya nto i nghozi, i nghozi swinene as far as I'm concerned. Okay, so a hi tlheleni ka video of course. Ah, ti right, ti right. Long time. Okay. Yes, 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 yes. Sukuya, yimayana ya boy, yimayana. Hi leswo, hi leswo madala sukuyele. Hayi no, ey magigwani wa ta magigwani. Yaloye, yaloye magigwani wa ta. Ya, sukuyele. Hey, ne ku hluphiweni a ni tleli man. I ri right ya boy ngoma kwala. Mfana hi te khomela ku banenge. Eh wa tiva. Sukuyele. Pfula yani ku va boy boy ku cina njhani mfana wa mina lo. Hi leswo, hi leswo. Sukuyele. So as already explained ka previous video, Hosi Ngove va kombisile ku va ya ku pfaleni hi track ya Xilevhasi. So hi yona track ya kona leyi la ku cinaka n'wana waloye mi n'wi vonaka kwalano. So swi clear ku ka ha ri busy leyi, ka ha ri busy va endla ti-touch ups. Reason ya sweswo i ku Hosi Ngove i kombise interest ka album ya DJ Gift later on, so already a hi vulavule hi swona. Ha yona track yona yi twala kahle swinene, ya Xinevhasi or Xilevhasi. I think I remember un'wana wa ni vutisile ku track leyi nga yi kha yi vulavula yini, swi kombi na ku ni nga va ni predict-e swona hi ku swa twala ku yi le ka category ya timhaka to no zola wansati. I think ku na laha a va ni vutise hi swona laha, va kwini laha, va kwini hi pfa hi va kuma. Okay, ku fana na Mphola a va ni vutisile ku ni twisisa ku ni yi nga kha yi vulavula yini track, as you can see a ni kombisa ku swi komba na ku yi vulavula hi ku no zola wansati. So as it turns out, hi wona ntiyiso wa mhaka yalowo, track liya yi vulavula hi ku no zola wansati. Ma yi kuma na mhaka leyiwa yo yi twala kahle swinene, and ku hi Mr Post hi yona track leyi a ta ku va ta disturb Limpopo Poison. Ya ku va pfaleni, in other words yena hi xihlangi lexi nga background xa cina hi. So hayi track yi twala kahle, hi ta kha hi vona swi kha swi famba swi ya kwini. Hopefully ku va Hosi Ngove track leyi va yi sungule later on swi nge vi na effect ka album in a bad way, hopefully. So swi ta va kha swi va kahle, track yi va yi kha yi twala. For now I'm not sure ku va endla tracks tingani, ma yi kuma na mhaka leyi. Hi leswo. Mara why munhu un'wana na un'wana a vulavula hi mina? I lava yini ka mina? I lava yini? A ni mi celebrate. I'm celebrate me. Miyo. Why you am quite today to me? Why don't love me? I lava yini ka mina? Me ni famba na vanhu lava nga na timali. Hayi ku hi na mali vula ku ya nghena hali nghena hali hola. Hi mhaka ku xavisa swilo swa wena, pfutseki wa murhu.